Mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp ƀing hăng tơlơi mơ̆ng đung tơlơi yơh ră glai ta ƀuh mă mơ̆ng lơ 16 mơ̆ng kơnuk kơna phat kơđi ƀing ană ƀôn sang Dega ta lăm lơ 11 blan 6 thŭn 2023. Yua anŭn tui ih ƀuh kơ anai kâo kiăng tơña tơlơi ñu phat kơđi anai hiư̆m pă, ƀing Yuan ñu kiăng tŭm hơdră kơ tơlơi soh ñu kiăng pơdjai kơ ană plơi pla tơlơi hiư̆m găl ƀơi kơ bruă ƀôn hơgŭm hă tui ih lăng. Snăn tui si kâo thâo anŭn ƀu găl ôh. Tơdah ñu ra tòa án ñu pia nhân dân tỉnh có thể arăng chấp nhận. Ƀơi anai ñu pia anŭn ñu ra tòa lưu động. Lưu động. Msĕ si cái cách ñu pia ñu bi mdăp hĕ. Cách ñu ngă anai ñu răn đe. Người dân kơ ih. Ƀôn sang, drei, hăng tơlơi phat kơđi kơ phung 94 čô anŭn. Ñu pia anŭn, răn đe brơi ƀôn sang brơi huĭ hyưt. Čang hrơi adai mâo tơlơi ñu pia anŭn lŏ tiếp diễn ñu pia. Snăn tui hlue kơ ƀuh anŭn năm 2018 ñu ký kết laih, ñu ƀuăn laih rơ̆ng laih kơ tơlơi mâo dưi ñu pia, mâo dưi ñu pia phat kơđi ñu pia lưu động. Lưu động. Ƀiădah ñu ngă hăng tơlơi lưu động tui si luật sư hlăm čar Mi ñu laĭ anŭn ñu soh yơh. Anŭn tơ ƀuh. Yơh, yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta krăp lăng tui hă anai mơ̆ng toàn thế giới anai ta ƀuh phrâo hrơi tơm dih, tơlơi pơhing mơ̆ng đài čar ngao mơdah rai kơ tơlơi ră ruai kơ lŏn čar Dega ta arăng brơi tơlơi tui kơ ta laih. Yơh laih. Hmâo 181 pô čar. Tŭ ư pĭt kơ ta arăng tŭ ư brơi kơ ta jing pô phŭn pô lŏn. Yua či ƀai arăng tŭ ư, tŭ ư jing mơ̆ng rơnŭk prăng đưm arăng mơ̆ jao laih. Yơh laih. Yuan lĕ phrâo anai đôč samơ̆ ñu tŭm kơ ană ƀôn sang Dega ta lĕ, Yuan yua ƀuh yap hiăp Yuan ñu lĕ tức nước vỡ bờ, phrâo anai sui laih, samơ̆ truh lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anai lĕ, hmâo tơlơi pơtuh pơphao kơ ƀu thâo năng ngă ôh jing ép đường cùng laih. Yua anŭn ép đường cùng ñu ngă anŭn ta lĕ hiư̆m pă ñu lĕ, ñu yap mơnuih ană ƀôn sang tơlơi ƀah ñu pơhiăp kơ ñu pô trong nội bộ đảng, kơ ñu pô trong nước ñu pô lĕ. Ñu lĕ ta mơnuih khủng bố. Pơtui ih ƀuh ñu lĕ ta khủng bố, laih dơ̆ng pơ arăng lĕ kơ ñu hlơi lĕ, tui ih mĭn. Snăn kơ tơlơi ñu ƀuh pia ană Dega drei ñu pia khủng bố, hlăm anŭn ñu mâo 53 čô. Ñu pia anŭn tội, ñu lĕ pia anŭn khủng bố chống chính quyền nhân dân. Laih anŭn dŭm 39 čô ñu pia tội khủng bố. Laih sa čô ñu pia anŭn kơ tơlơi ba mơnuih rai ti hlăm čar ala čar Việt Nam ñu pia xuất nhập cảnh trái phép. Laih sa čô ñu pia anŭn ñu bao che, ñu pia anŭn che giấu tội phạm. Snăn kơ ƀuh kơ nao kơ tơlơi tal sa kơ tơlơi khủng bố. Anŭn brơi mơdih kâo tơm blŭ mơh hlăm đài Á Châu Tự Do ñu mơ̆ kâo. Kâo ƀuh mâo sa dấu hiệu khủng bố ôh. Ih lô ñu tơlơi ñu năm nah. Ti xã Ea Tiêu, hăng xã Ea Ktur anŭn ñu phet si ñu ngă sa video. Hlăm anŭn mơnuih trực tiếp blŭ anŭn ƀu ƀuh ôh. Ƀiădah ta ƀuh anŭn hlăm phrâo ñu 40 čô, pĕ 40 čô. Hlăm gơ̆ ta ƀuh anŭn, hlăm đài kơnuk kơna cộng sản ñu mơdah snăn mơh. Ñu iâu mthưr kơ pô pơtô, laih khua pô pơtô, laih anŭn hlăm quốc tế. Ƀiădah tơlơi arăng tŭ juă ngă sat ƀu dưi ư ăn ôh. Yuan pia anŭn Đảng Cộng sản ñu pia chèn ép. Anŭn. Laih anŭn si ngă ñu phản kháng thôi, buộc phải phản kháng. Ñu sẽ đe lĕ ñu ƀu kơdơ̆ng thôi. Kơ yua dah mơ̆ng thŭn 1900, lu ñu pia anŭn, Yuan pia anŭn thời kỳ lu nhiệm kỳ laih. Tơlơi thŭn mlan laih, tơlơi arăng ngă sat. Snăn ñu pia anŭn, Yuan pia ñu phản kháng. Tơlơi ta ƀu kơdơ̆ng lŏ. Tơlơi sĭt ñu hưn dah lâo. Laih sa sa ñu hưn dah lâo. Laih ñu năm nah laih si ngă. Truh gua ưm ñu pia Yuan pia rạng sáng. Ngày 11 tháng 6 anŭn. Ñu đuaĭ nao pơ cà phê. Lu cà phê đuaĭ mơ̆ nao nao vườn keo, ƀơi dlê dih. Ƀơi roh hma dih. Si ngă arăng mơnah tăm. Ñu mơnah mĭt mơh. Ƀiădah ñu mâo mâo pô bị thương ôh. Tơdah ñu khủng bố anŭn ñu chống trả Yuan pia quyết liệt. Sa, ñu mâo mâo công khai ôh anai. Laih ñu nao, ñu pia anŭn phir boh mtâo, boh mtôh, boh min. Laih mơnah anŭn ti anŏ ñu lu anŏ khu du lịch. Anŭn. Anŏ ñu pia anŭn thương mại. Anai mơ̆ djơ̆ ôh ti anŏ xã Ea Tiêu. Ủy ban ta jing. Ủy ban. Hlăm anŭn si ngă. Tơlơi ñu pia anŭn djai hĭ ƀôn sang čô dua čô anŭn không tránh khỏi. Ñu pia boh phao, ñu pia anŭn si ngă. Ñu lĕ ñu vô tình. Nhưng mà ñu ti msei ñu tŭp msei mơ̆, keo ñu tŭp keo mơ̆ ñu mơ̆ hyu ñu ti. Msei ti đăp mơnuih tren, ô ñu anai hă. Ƀiădah tơlơi anŭn msĕ si tơ ƀuh Ukraine, Palestine, hăng Israel. Ukraine hăng Nga. Tơlơi boh phao lar djŏ ƀôn sang. Bình thường kơ anŭn. Đó là chuyện đương nhiên. Yuan pia. Snăn ayŏng adơi ƀôn sang kâo phản đối kơ tơlơi kơnuk kơna ñu pia ayŏng adơi drei hlăm 48 čô. Ñu srăng ñu pia anŭn xét xử lưu động ti anŏ tổ phố 11. Lĕ ia anŏ ñu pia anŭn Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột. Hlăm anŭn ñu pia anŭn tơlơi ñu kra đĭ ñu pia lưu động, hlăm anŭn ñu ký kết laih hlăm thŭn 2018. Ƀiă anai ñu tái diễn. Tơlơi anŭn drei mơ̆ dưi ôh ñu. Tơlơi chắc chắn hlăm anăp anai quốc tế srăng mkra hdră kơ ñu pô. Ok. Yua anŭn bơni ih lu lĕ bơni abih bang mĕt wa, yua lĕ ƀuôn sang hăng dua ayŏng adơi kơmơi ruă ruê ƀuh lŏm ta kơ tơlơi ană ƀuôn sang yua tức nước vỡ bờ. Anŭn lu kơ tơlơi thông tin nước ngoài, trong nước, ngoài nước. Hiư̆m pă lĕ mơnuih pô phŭn pô lŏn ñu dưi pơtuh pơphao. Yua dah hiư̆m pă abih kač laih hă. Kơ tơlơi nao hăng hră mơar, ƀôdah nao tơlơi ur krao. Anŭn tơlơi anai lĕ kâo phản đối ƀing ih ră ruai mĕt wa, anŭn tring ƀuôn sang, trong nước ngoài nước. Tơlơi anai lĕ abih bang bruă tơlơi ôn hòa ta nao laih. Tơlơi hlâo dih mă mơ̆ng thŭn 2001. Ta nao mơai laih tơlơi ur krao ñu čăm biêng krư̆ laih dơ̆ng tăp năng djai mơ̆ng čư̆ čan đuaĭ pơtlê, laih djai sang krư̆ mơnă tăp mơ̆ng anŭn lĕ wăn drơi jăn kơ pô. Thưk ñu kâo dŏ sang krư̆ lu blư̆. Djai sang krư̆ mơnă rơngot pơmă. Yua anŭn tơlơi truh hiư̆m pă lơ 11 blan 6 thŭn 2023 anŭn tức nước vỡ bờ anŭn chuyện bình thường kơ anŭn. Samơ̆ ñu dưm kơ ta lĕ mơnuih khủng bố, tui kâo lĕ phản đối kơ bruă anai. Kâo lĕ jing pô phŭn pô lŏn. Wơ̆t ñu kar kaĭ mơ̆n. Yua anŭn kơ tương lai kơ Đảng Cộng sản mơ̆ng Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp. Đối với ñu hăng người dân bản địa, ƀu hmâo anh em ruột thịt dơ̆ng tah. Ñu lĕ jing người dân ñu wơ̆t mơnuih Đảng Cộng sản chính quyền nhà nước thành kẻ thù với người dân Tây Nguyên bản địa. Tui anŭn kâo ƀuh kơ anai. Snăn, kâo jing Yuan pia bổ sung ƀiă kơ lŏ lač ƀiă kơ tơlơi audio 2001, 2004, 2008, hă mơ̆ dah 2010. Tơlơi anŭn drei nao laih hlăm tơlơi đăp ênang. Đêga drei Yuan pia ôn hòa. Hlăm anŭn, drei čang brơi, drei klah hăng phung Yuan čang brơi Yuan jit wĭt ti Hà Nội ñu pô. Laih hlăm anŭn tal sa ih ngă hlăm tơlơi đaŏ. Laih hlăm dua ih ngă hlăm tơlơi yuh yă, Yuan ƀơi lĕ. Thứ nhất về tự do tôn giáo. Thứ hai về tự do nhân quyền. Tự do lập hội, tự do báo chí, tự do đi lại, tự do ngôn luận. Ƀiădah kơnuk kơna sĭt ngă ƀu brơi ôh. Snăn jing dua gưl tlâo gưl laih. Kơnuk kơna ƀu hmư̆ ôh. Wơ̆t kơ quốc tế ñu pia anŭn kín, anŭn dŏng khă brơi mơ̆n. Snăn truh ih dai anai jing sĕ si Yuan pia tức nước vỡ bờ. Mă sa sa Yuan tơlơi Yuan pia. Tal dua ñu lĕ sự phản kháng. Tơlơi kơnuk kơna tơjuă lu gưl blư̆ laih. Snăn ayŏng adơi drei, sĕ si anŭn, djă thŏng yŏng đao, djă phao kơtuang. Nao mơnah ñu, ti xã Ea Tiêu anŭn, xã Ea Ktur anŭn, hlăm anŭn, tŭm tơjuh tơpăn čô. Mơnuih ƀuôn sang anŭn dua čô. Tơlơi anŭn kâo čang lĕ anŭn sĕ Yuan pia anai gửi một thông điệp ti kơnuk kơna cộng sản thâo. Mơi mâo chịu gưt ôh. Tơlơi ih tơjuă ngă sat. Đưm đă ră hlâo mĕ ama mơi mluk, ƀu tŏm thâo ôh, lăn yŭ lăn ngŏ. Anai hĭn sĕ si internet 4.0, Facebook, Zalo, Telegram, mơ̆ dah anŭn WhatsApp. Arăng đung thông tin anai dih. Yua dah hlăm anŭn ñu ký laih hră 2007 hă. Yua dah ký dŏ, ñu pia anŭn, dân tộc bản địa drei. Anŭn anai kâo čang pŏk ƀiă kơ brơi ayŏng adơi hmư̆. Anai pŏk ƀiă. Si ngă tơlơi anai drei ƀuh. Hlăm kơnuk kơna cộng sản ñu ƀu tŭ ư ôh kơ drei. Tơlơi anai kâo pŏk brơi ayŏng adơi hmư̆. Hlăm asăp, đung asăp. Kơ tơlơi anai. Mơ̆ng čar tač rơngiao yơh. Hlăm ta tač rơngiao. Tơlơi ñu blŭ anai. Ñu blŭ tơlơi arăng, ƀiădah mblang tơlơi Yuan. It is very clear that the Vietnamese government does not follow the indigenous peoples law of 190 quốc gia đã ký kết vào năm 2007 tại Liên Hiệp Quốc, bao gồm Việt Nam, người dân tộc thiểu số Đêga hoặc Đêga ở Tây Nguyên có quyền tự trị. Pháp đã trao cho họ quyền tự trị và đã được nêu tại Liên Hiệp Quốc rằng 190 quốc gia, bao gồm Việt Nam, đã cam kết bảo vệ quyền lợi của họ. Vào ngày 16 tháng 1 năm 2024, chính phủ Việt Nam xét xử những người Đêga tấn công hai xã ở huyện Cư Kuin vào ngày 11 tháng 6 năm 2023. Chính phủ cho rằng họ là những tội phạm khủng bố và sẽ bị phạt, có thể là tử hình. Tình hình hiện tại về hoàn cảnh khủng hoảng của người dân bản địa Đêga đã làm cả cộng đồng quốc tế đau lòng. Mọi ánh mắt đang quan sát những hành động của chính phủ Việt Nam. Mọi người đều công nhận rằng cộng đồng quốc tế không chấp nhận các cáo buộc về khủng bố mà chính phủ Việt Nam đặt ra đối với những người chịu trách nhiệm. Drei mơ̆ tơm anŭn, ƀuh yơh, arăng laĭ laih. 2007. Tơlơi anŭn arăng tŭ ư laih ƀiădah kơnuk kơna ñu mdăp, ñu mdăp. Ih ƀuh anai hĭn si ngă ñu čang brơi ký mơ̆ng 2009 dih kơ. Brơi kơ luật kơ nhân quyền anai. Laih kơ tơlơi Nguyễn Phú Trọng anai mơ̆n. Arăng kơ hmư̆ hing lĕ arăng čang iâu ñu tơ anăp anai nao tơ anŏ čar Mi bĕ. Ngă mơnik dih. Ƀiădah ñu mơgĭt ngă tơlơi ruă. Ruă. Pơ anai lăng ngă djai yơh. Djai yơh. Djai yơh đa. Djai đa, djai kơ thông tin anai, anai ka thâo krăn chính xác. Tơdah ñu djai anŭn, kâo lĕ pah ngăn yơh. Či ngă kơ pah ngăn, yua dah tơ ƀu čang ôh chế độ cộng sản. Yua lah. Ñu djă akŏ. Ñu djă mơgô, tơjuă ngă pơsat anăk Đêga drei. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo truh kơ anai hĭn. Anŭn čih čang, anŭn kâo čang brơi, čih čang ayŏng adơi drei wơ̆t Việt Nam dih. Wơ̆t ƀơi Mi, wơ̆t Thái Lan anai, drei sa ai rơmbit mơdung săp. Yua, yua. Blŭ tơlơi kơnuk kơna ñu ngă sat čăm pling theng kơnua ta. Yua ta hrơi ta anai, kâo hrơi anai ñu mâo dua vấn đề. Thứ nhất, về tôn giáo. Thứ hai về nhân quyền. Nhân quyền. Tơlơi hyu hiă, bruă hyu anai lĕ mâo mơ̆. Yua lah. Msĕ si kâo tơm ngă hră ñu pia passport. Vào ngày 21 tháng 3 năm 2016. Arăng hẹn kâo ngày 31 tháng 3 năm 2016. Kâo nao mă Y Tuan cách ană ñu dua tlâo hrơi Y Tuan tơ ñu Pháp. Sĭt ngă. Ƀu nao, ñu nao tơ sang kâo ñu pia anŭn áp giải mơtam ñu ngă. Ñu đĭ dêh dua čô ñu, dua ñu hơbôh Y Tuan hăng Y Hap. Laih ñu brơi kâo đĭ tơ krah tăm, čư kâo nao pơ sa tăm. Brơi kâo kĭ rŭt rĕ, kâo ƀu rŭ, čăm kâo laih anŭn sĭt ngă. Ñu răn đe kâo tơdah ƀu kĭ rŭt anŭn ñu mă krư̆ kâo. Đe dua. Snăn ñu ngă mức độ ñu pia. Snăn kâo mâo dưi ôh, tŭk tơ̆ng kâo hơdip ti Việt Nam. Việt Nam. Yua dah anŭn kâo lăng ƀuh kơ sự nguy hiểm. Yơh. Snăn jing kâo ƀuh anŭn ñu čang mă anai dih anai ƀuh yơh. Anŭn jing kâo đuaĭ yơh. Yua anŭn mĕt wa ih ƀuh laih kơ abih bang tơlơi tŭm klŭm kơ dua ayŏng adơi kơmơi tơlơi dleh tui ta kơsem lăng, kâo mưn lăng hơdră kơ abih bang dua amăng toàn thế giới toàn cầu anai lĕ arăng lăng mơi ánh mắt ñu iâu. Xem Đảng Cộng sản Việt Nam đối xử người dân bản địa như thế nào. Tui ta ƀuh kơ hơdră ta lăng sem lăng anai lĕ. Tui kâo sem, kâo mĭn, kâo ƀuh kơ hơdră anai phương hướng chiến lược anai lĕ Cộng sản đảng nào 100% sẽ sụp yơh. Đúng. Dah ñu pơdjai kơ ană ƀôn sang Đêga ta. Tơlơi ñu yăm, ñu yap hơtuh čô anŭn. Yua lĕ. Tui ñu tŭ, ñu cảnh báo hlâo lĕ đa tử hình ñu yơh. Đa chung thân anai. Đa tơlơi soh anai, tơlơi soh adih, tui hloi ñu tŭm yơh. Samơ̆ čô čŏt mơ̆ng anŭn lĕ ñu hmâo djă phao čơpă, 40 čô đôč. Mơ̆ng pă ñu hmâo ñu mă ƀơdơ̆ng hơtuh čô anai lĕ. Ih ƀuh yơh. Snăn anai, kơ Đài Hoa Châu ñu mơ̆ kơ si tơlơi ih mĭn tơlơi anŭn ñu mă. Ñu pia Yuan pia ñu lợi dụng nước đục thả câu. Mượn gió bẻ măng Yuan pia. Ƀing mâo tơlơi truh anai ñu čang djai anăk Đêga drei ñu lợi dụng ñu mă yơh. Anai yơh. Ñu ghép tội kâo lĕ pă, msĕ si Lưu Bình Nhưỡng. Lăm mơnuih ñu dŏ lăm Quốc hội. Quốc hội. Ñu pia đại biểu Quốc hội. Ƀiădah Lưu Bình Nhưỡng ñu hưn dah kơ tơlơi kơnuk kơna Cộng sản sĭt ngă. Ƀơ̆ng prăk. Laih anŭn sĭt ngă bằng cấp giả anai dih, lợi dụng chức vụ và quyền hạn. Laih anŭn ñu pia bị thoái hóa biến chất. Không còn đạo đức nữa. Ñu ƀuh ñu lăng tơlơi blŭ kơ Lưu Bình Nhưỡng anŭn sỉ nhục phung đảng. Sĭt ngă, ñu dưm sĭt ngă, cưỡng đoạt tài sản. Cưỡng đoạt tài sản. Ƀiădah cưỡng đoạt tài sản anŭn, tơ ƀuh tài sản lĕ. Chiếm đoạt tài sản bao nhiêu, msĕ si cái vụ anŭn ñu pia chuyến bay giải cứu. Hlăm anŭn, Phạm Trung Kiên là đúng 253 lần hối lộ, trong đó là 42 tỷ. Lĕ cái vụ anai pia test covid, ñu pia Việt Á anŭn, Chu Ngọc Anh hăng Nguyễn Thanh Long tŭm mă, 51 tỷ ñu ƀơ̆ng. Hlăm anŭn 36 bị cáo. Ƀuh yơh. Ƀuh mơ̆, rõ ràng anŭn kơ anai ƀuh rõ ràng. Snăn hĭn jai. Ñu čang mă pô gah anŭn ñu ghép tội pô anŭn yơh. Yua lĕ. Hĭn jai anăk Đêga ñu čang diệt chủng ñu. Cơ hội ñu anai. Cơ hội diệt chủng anăk Đêga ta. Anŭn yơh ayŏng adơi. Kâo ƀuh snăn. Abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀôn sang anai, dua ayŏng adơi kơmơi mơčih tơlơi yit leh, pơ̆ng rŏ kơ kâo ih sem lăng kơ tơlơi rŭng răng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp hăng mơnuih ƀôn sang Đêga ta. Bơni abih bang.